Iye guri no hom. Oi, oi. Te ami olode ecche bohut duge ecche. Oi. Tumi hobor po mui video ingile no banangor. Te RR Chakma sumutto ami enikke dibucche rodot ikku hosto gurilli. Oi. Actually mui hoyong mane hitte ecche, hi karone ecche. Oi. Te ekko RR Chakma te ekko video baneye, te ole Facebook-ot dalibo, oi, te mui ole YouTube-ot dalim. Te tomare, toma idu ekka request, ei mane bridge-o ebeladi, mane bare bare request gora jar, ei bridge-o mane oboladi mane par no oyo, lagile ebeladi theyo. Sindi video baneleyo mane ekka juro guri baneyo. Te ei siyen mane tomattun ekkan iye request ragebong ami dijone aro. Good morning once again, welcome back to my YouTube channel. Ecche olode 15 tarik, te RR Chakma sumutto mane ecche ami ikkunu Bhabona Center-ot. Unfortunate video de piyong. Actually, RR Chakma mui balok din olo bhante video banei diballi hoye, ecche te time peye RR Chakma. Te mui do mo health-an ekka harap henette ei no arongor. Te ecche prai 5-6 din olo video banei no arongor. Te senette ecche ekka health-an ekka iye gom age. Senette RR Chakma sumutto ecche ami. Te actually, mo video-un ikkunu olode YouTube-ot bej peba, Facebook-ot ekka hom peba. Te mui ecche ei jagaganot enei video banangan olode karonan ole enikke, je nahi bhante dair bohut mane disturb or, abar je tomaro bohut jikko nahi video photo hi hoi iyot ei banadonni, sigunoro bohut pap or. Te se pappanore hi nang hoide, bekkunore iye mane rokka guri dibatte ba bon guri dibatte, te iyot ikkunu ami video banelli. Actually mane ei tara je nahi bhabana goron, Chakma hodadi bhabana hoi, te senette ami ei video bo ecche RR Chakma sumutto banei per, te do Facebook-ot dalibo, mui do YouTube-ot dalim, te mui Facebook-ot do dali parong. Te hitte bile tara nana ekkan jagatte oi, dinnobo bhabana goron, rettobo bhabana goron, se jagaganot te gabucche mile, gabucche morot, te ecche onno onno manjeyo hi nang hoide mok loye morot, ei social media jukko ene, social media mane content creator-o agon, te sigune mane video bananni idu, nach gan goronni, te suno jiyede aro bhante daittun, manjottun nanan jone bile ei ai, iye, di dress, tin dress pebak, short dress hoide ani unai bile idu buduli budula idu aro reel banei jan, bile video banei jan, photo banei, iye, photo dudi jan aide. Te senette siyen bon oi para, tomare at jur guri hi hoi iyot hujuli gora jar, bap bei ma lok bon lok, bekkunore hi hoi ei jaganottun hi hoi hujuli gora jar. Te ei kotiranot, ei Sibo mondirbo hure ei kotiranot, mane bridge-o oboladi tumi bile hi hoi no some dagi. Te mane video photo banebatte aide, no some baide aide. Te onyo ekkan judi hi hoi tumi gom hamotte judi ejo, bhante dai loi milibatte ejo, bhante dai loi jiguno ekkan hoda thele ei pariba, bondona guribatte ei pariba, onyo ekkan gom hamotte eccho, kintu photo ya video-tte iyot mane tomare bada de jar, mane no eccho guri, bridge-o ebeladi bile no eda, te oboladi eleyo bade, mane silent bade eccho, video, silent bade ei ai, lagile hi hoi, photo duttogi, video gorle yo mane juro guri bile video gottagi. Tomare iyen bada de jar, bridge-o oboladi par no oyo, hitte sindi bhabana goron tarar mane hi hoi, tumi judi pong pong hoda hogi, te iye gan baje dogi tarar hi hoi, hanot judi somegoi disturb obo, hitte tara bhabana than do de. Te tomare iye degem so, mane iyeni so, iyeni hi goronni. Iyot hi hoi, sting agon, pani bodol agon, te power agon, te enikke guri mane ei jagani bhante dai hi hoi hajadon dole dale. Te si manuchun ei ai hi hoi iyen uon hajor guri hi hoi pelanni ai de. Bej hi hoi iye guri no hom. Oi, oi. Te ami olode ecche bohut duge ecche. Oi. Tumi hobor po mui video ingile no banangor. Te RR Chakma sumutto ami enikke dibucche rodot ikku hosto gurilli. Oi. Actually mui hoyong mane hitte ecche, hi karone ecche. Oi. Te ekko RR Chakma te ekko video baneye, te ole Facebook-ot dalibo, oi, te mui ole YouTube-ot dalim. Te tomare, toma idu ekka request, ei mane bridge-o ebeladi mane bare bare request gora jar, ei bridge-o mane oboladi mane par no oyo, lagile ebeladi theyo. Sindi video baneleyo mane ekka juro guri baneyo. Te ei siyen mane tomattun ekkan iye request ragebong ami dijone RR Chakma loi. Oi, oi. Te ta pecchodi te do hi hoi ragi, aro mo pecchodi mui mane ragangotte aide. Oi, oi, oi. Te hamakkai. Ei pappan olode moddhe amattun tumi, ami judi guri, amattun tumiyo bak loi nw pariba. Tumi judi pap bogode oi, tomattun amiyo bak loi nw paribong. Senatte tomare age duri mane iye gora jatte aide, hosiyar gora jar. Te hitte ikkunu olode bhante dagi mane bhabona guribak, Changma hodadi mane bhabona aide. Te meditation olode Ingrejidi hoide. Te Changma hodadi hojar hodojone do nole iye no bujibak. Te bhabona gotte judi disturb ole mane bahut pap obo tomar. Te se pappan noi para tomare iyot mane tomare ekka bada de jar, bridge-o ebeladi par no oyo. Te ekku ami RR Chakma sumutto ecche lungegidi olode mane ei jagaganot ei Bhabona Center bo dai. Te balok din olo amare call gocchonne video banei diballe, ami somoy no per. Te ecche finally te mane somoy bo peye henette ecche. Te ecche te banei de video. Te aro ekkan RR sir-ottun bahut dol hoda sunilung. Te hiyo hom bebununore. Te iyen hono iye park noi do. Morotto milebore propose gorelli. Te gabucche iye mile morot ejo. Thik age, dole dale discipline-e hiyo ejo thagogi, saya age. Mane ekka te reel banele mage phulun ekka hiyo waste guri no dogi. Te hi hoi delaun sini suna hi hoi siyot hi hoi pele jo. Te chip packet, pide packet, nanakkan cold drink, coke, hogi hi hoi siyuno hi hoi je iye jagat hi hoi pele di jo, hajor goro ei tumi. Lagile side-ot eccho, jerogi. Te jemmai iye chip packet, iye pide packet ano dole dale hi hoi hogi heya packet-tun ekkena hi hoi, ei ground-o bidire pele di no jiyona. Wah, ecche te RR Chakma gariyanot uttonge. Ecche te bujjo sir. Ei, ecche te bujjonge mui. Sangadik aram. First time. AC fit guri diye more. Ei, ikko di bujjore jottun AC loi. Ei, ejer, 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 AC ejer. Indi dagot bocche de, obode. Na, na. Oh. Oh, gorom, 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 AC wala yo. Thik ase, thik ase. Thik ase. Gorom, gorom, bile gorom. Bahut gorom, bahut gorom. Ekko de AC lagai lo. Iyat eneka gorom nai to. Thanda, thanda to, hoi sir. Ejer ni thanda, sir? Thanda ase, thanda ase. Iyat eneka gorom nai, sir. Gorom to amar ephale ase. Aag ulai ase, aag. Girlfriend नहीं होंगे। हाँ, girlfriend का। Girlfriend है तो क्या करे sir? Duty चलो। मैं sir को बोल रहा हूँ, मेरे लिए girlfriend को। Ami do hi puro gam puro tep tep porelli ekke sip pure para. Finally, RR sir-e sumutto bhat helong, bhat tat hei ai. Bana bereleyo noi, cheka rod der henette, te aro ikkunu Daromara nigillung. Ini tumi se paror ikkunu ei puro enikke mane pani jollo bollo ar hobar nei ai. Ei, ibe olode pani tanki bo, te ittun pani mui bollung. Te pani puro ebule ebule yo full guri porelli. Te daru loyonge puro ekkan diyen noi. Te daru loge loge power pani bodol loyong. Te ikkunu daru lolung. Ikko daru ani dikko duri anyong. Te ikkunu mane ikkunu mara porello diye mela. Ikkunu finally mane daru taru mix gullung pani anot, ikko mara porello diye mela. Akke mane bore sara unot puge no am para pari, hi hoi, se daru am marim, kerati loi iye mixture guri, hi hoi, mare mollo diye aide. Je hom, se daruan iye boroi sarat mane puk polle mage, padagani judi puge han, hi hi daru marongor aide. Ei sappan marongor. Te tar pore kerati age. Te sappoi iye kerati bile mix gurinei marana mane boroi sarat iye padagani judi puge hele mage.